Léif Kanner, léif Jongfrënn, léif alleguerten déi der dëse Video kuckt, dir kennt dach bestëmmt Persounen vun deenen dir sot, déi hunn ee gutt Häerz, déi di mir gutt. Wa mer ons Welt kucken, wa mer gesinn, wat Mënschen anere Mënschen uriichten, wéi Mënschen aner Mënsche vernichten, ob dat Krichsgewalt ass, wéi mer se an der Ukrain erliewen, oder vill aner verbuergen a subtil Forme vu Gewalt, ob dat eng Politik ass, déi iwwer Läiche geet, An och wa mer an der Kierch feststelle mussen, villes leeft net riicht, jo, do verlaangere mer dach no Persoune mat engem gudden Häerz, do siche mer Mënschen, déi ons gutt dinn. An dës Welt, wou et nach ëmmer Onrecht, Ongerechtegkeet a Gewalt gouf, do wëllt den Herrgott am Jesus säi gutt Häerz weisen. An an enger Kierch, wou déi Zäit ganz dack d'Bild vun engem uerg strenge Gott, deem mir Mënschen näischt Recht maache kënnen, wou mir Mënschen seng Léift net wäert sinn, do weist sech de 27. Dezember 1673 duerch eng Fra an der Bourgogne, duerch eng Klouschterschwëster, Marguerite Marie Alacoque, Dem Jesus säi gutt Häerz fir ons Mënschen. An hire spirituellem Liewen erfäert si, Mon divin cœur est si passionné d'amour pour les hommes. An et drängt si, dat matzedeelen. Eng weider Erfarung, Voici le cœur qui a tant aimé les hommes, qu'il n'a rien épargné jusqu'à s'épuiser et se consommer pour leur témoigner son amour. Jo, d'Schwëster Marguerite Marie Alacoque, haut eng Helleg, si erkennt, wéi gutt dem Jesus säin Häerz ass. An haut feiere mer dëst Häerz Jesu um drëtte Freideg no de Péngschten. Häerz Jesu, fir munchereen éischter kathoulesche Kitsch aus der Mottenkiste vu vergaangenen Zäiten, an ech si mer bewosst, net jidderee kann eppes mat esou Biller vum Jesus wéi deem heiten ufänken. Allerdings, wa mer ower op all dat kucken, wou Mënschen no Léift verlaangeren, jo, da gesi mer am Jesus, dee Mënsch wéi mir all ass, Gott een Häerz huet. Jo, wéi sech dem Herrgott seng leidenschaftlech Léift fir ons Mënsche ganz konkret manifestéiert. Eng Léift, déi de Jesus bis un d'Kräiz geet, wou hien fir säi Papp am Himmel an och fir ons alles gëtt. Wou dann dëst Häerz, wat fir ons all schléit, fir ons opgestach gëtt, an zënterhier steet et fir ons op. An dank dem Jesus, léif alleguerten, brauche mir den Herrgott net méi ze fäerten. Mir kënnen ons a sengem Häerz, a senger Léift gebuerge wëssen. Am Jesus, do mécht sech jo Gott op d'Sich no de Mënschen, op d'Sich no de Mënschen bis an déi däischtertst Dimensioune vum Liewen. wou ee sech heiansdo verluere virkënnt oder vläicht och tatsächlech verlueren ass, wann dat vläicht perséinlecht Leed a Misär ass, de Laf vun der Welt a seng Ongerechtegkeeten, un deenen ee leit, ower och eege Schold a Versoen. Aus all deem wëllt de Jesus ons, wéi ee gudden Hiert, seng Schof aus der aus dem Schlamassel erauszéien, eraushuelen an ons Gottes a Gottes Léift Gebuergenheet schenken an eng Zukunft, déi vill méi hell ass wéi all Däischtert, jo, déi souguer méi hell ass wéi d'Däischtert vum Doud. Herz Jesu, du Sehnsucht der Schöpfung von Anbeginn, esou heescht et an enger aler Litanei, looss mer déi Sehnsucht, dat Verlaangeren no Léift, no Fridden, no Verzeien, no Liicht, no Éiwegkeet, dem Jesus un d'Häerz leeën. A wa mir, wéi dëst Fest vum Häerz Jesu, an och vläicht de ganze Mount Juni ons invitéieren, méi op de Jesus a säi gutt, säin oppent Häerz kucken, wa mir do all ons Suergen a Verlaangeren him un d'Häerz leeën dierfen, jo, dat huet dann awer och Konsequenzen. Well ons Welt, si brauch Persoune mat engem gudden Häerz. Ons Welt, si brauch Mënschen, déi er gutt dinn. An nom Virbild vum Jesus, mat all deem, wat hien ons mat op de Wee ginn huet, Kënne mir alleguerten esou Persoune mat engem gudden Häerz sinn, déi anere gutt dinn? An dozou Gottes Seegen, de Seege vum Papp, vum Jong, vum Hellege Geescht. Amen.